Korek? Bon, dabor, mo dir zot bonzour. Mo remersie bann dimoun ki pe swiv nou lor rezo sosio egalman. Premie zafer mo ti anvi dir, mwa, sete seki pe arive dan parlman. Mo pa trouv lot mo pou dir apar exekrab e onte. Toudabor, linterpretasion lor eleksion Speaker, si pa 550 apropriye ou non. Mo panse nou ti bizin fer enn analiz rigoure, hein, pou get bien. Parski seki nou pe dir, ena enn kominike du clerk de l'Assemblée nationale pou dir ki Speaker inn demisione. Ok? Me okenn let pa'nn prodwir, alepok, hein, aler kan dir sa, okenn let, nanye pa'nn prodwir. E lor la, pli zoli, le Speaker, li, kapav ena bann zournalis ki kone isi, letan dimann li, dir, "Ah bon, mo'nn demisione, mo sirpri." Sa pe dir, ou ki pe dir sa? Sa dir li pa kone. Me ki manier kapav dir li'nn demisione kan li pe dir li pa'nn demisione? E lor la, apre kominike la, li redir li pa'nn demisione. Donk, li pa lozik. Se pourkwa nou pe dir seksion 50. Si li ti demisione, lot zafer. Me a de repriz, li vinn dir li pa'nn demisione. E dan sa ka la, seksion 50 aplike. Parski lerla, kan Speaker absan, pos la pa vakan la, li absan, le Deputy Speaker ki ranplas li. Se sa ki nou dir. E sirtou rapel, ena zis kelke semenn la pou parlman. Me tou sa simagri la inn fer, e pourtan, Deputy Speaker ti prezan, pa dir pa ti prezan, ti prezan, tou dimoun trouv li. Me parey kouma Pravind Jugnauth inn donn enn koudpie so goalkeeper, li finn osi imilie Nozirali, pa les li fer fonksione, e Nozirali ti bizin enn sirso de dignite, dapre mwa. Me probableman seki inn arive, apre le kou, Pravind Jugnauth pa'nn al vizit li, sipoze, sirman dir li, be to kone, met to let, be nou promet twa enn gro job, boukou milion to pou gagne, pa trakase twa. Si nou gagn eleksion, enn gro si. Deziem zafer, nou ti pou dir lor eleksion Adrien Duval. Sa nek Moris ki kapav trouv sa. Ou'nn deza trouve enn Premie Minis dan Lasanble Nasional akiz garson Xavier Luc Duval, Adrien Duval, kan ti fer enn aksidan, li dir li ti sou, li dir sa dan parlman, hein, li dir li ti sou, li'nn refiz admet ki li ti kondir, li'nn refiz les pran so disan, li sove, li al lakaz, e se le landime ki li vini, li dir, se wi, li ti sofer limem. E Pravind Jugnauth vinn dir ena enn lanket kriminel, cover-up, an kour. Samem Pravind Jugnauth ki donn enn koudpie Phokeer, imilie Nozirali e pran sa dimoun la mem, li nome kom Speaker. Sa nek dan Moris ou kapav trouve sa, dan okenn pei ou pa pou trouve, demokratik. E lor la, tou bann onorab manm aplodi di gouvernman, aplodi, bien kontan. Nou kas enn gran pake la. Se enn vre konplo dan ledo lepep. Se enn vre konplo dan la tanp de la demokrasi. E la, ou pou trouve, hein, okenn lanket kriminel pa pou ena la. Fini la, toufe. Savedir enn lalwa pou zot, enn lalwa pou lepep. De manier. E li konfirm seki mo'nn dir depi komansman, ki Xavier Luc Duval pa pe sinser ar nou. Gramatin pe koz ar nou, aswar koutchou-koutchou avek Juda, Pravind Jugnauth e lezot. E dayer, kamarad Paul, dan so prezans, mo rapel, samdi, mo dir Xavier, mo kone kot li'nn zwenn, kisannla li pe zwenn, ki ler, ki zour, dan ki lakaz. Li pa'nn kapav demanti mwa ditou. Donk, nominasion Adrien Duval, se enn laboutisman d'enn konplo papa piti, ankor enn fwa. Sa ki'nn arive la. Li demontre osi ki PMSD sou leadership Xavier Luc Duval, ena boukou zafer an komin avek MSM. Politik papa piti pou komanse. Komin, mem zafer. E pourtan, mo fer ou rapel, samem Xavier Luc Duval ti partisip dan lamars kan Anerood Jugnauth ti pas, Ti pas flanbo so garson, so piti, fer li pas pran linpo pou vinn Premie Minis. Samem Xavier Duval ti vinn dan, so dir mwa, parlman, protestasion kont papa piti, kouma dir bann monarsi, lerwa nom so garson. Deal PMSD, MSM inn fini fer. Li pa nou kouyonn nou ki pa'nn fer, inn fini fer. Me zot inn realize seki inn arive, zot inn realize sa kantite Morisien inn anmerde la. Al gete lor rezo sosio. Enn koler extra kont sa deal la. Alor lakoz sa, finn anons zis Teeluck la. Ou trouv Khaldi ek Maya pou anonse biento. Me la, zis pou lemoman, Teeluck, zot pe gete ki manier pou fer. Zot panse ki si tard enn tigit, e ou kone ki zot pou fer, mo kapav dir ou ki zot pou fer. Zot pou rekoumans zot kanpagn malprop kont mwa, enn bases ki zot pou fer, zot pou rediaboliz kamarad Paul Bérenger, zot pou ankor, sirtou mintnan, for posib ki zot pou atak Richard Duval osi, diaboliz li osi. Tou kalite pese ou pou trouve la. Lerla ou trouv Xavier Duval vinn dir, "Be ou trouve, mo ti ena rezon kit zot. Pa ti pou kapav travay ar zot." Sa ki zot pou fer la. Sa zot plan. Me, kouma mo dir ki, alor, Pravind Jugnauth inn nom Adrien Duval Speaker la koz enn zoli mamzel. Sa mem tou. Si ou krwar sa, sa vedir ou kapav krwar ninport kwa. Mo bizin dir osi lopozision, lavre opozision dan parlman, setadir Travayis, MMM, Nouvo Demokrat, finn proteste manier inn fer dan parlman, sa ki dimoun pa pe realize. E avek lakor Pravind Jugnauth, sa, hein, parski li Leader of the House. Aster si gouvernman ti anvi vreman tourn paz, vreman zot anvi tourn paz, retrouv enn serenite dan parlman, zot bizin fer de trwa zafer. Dabor, seki nou demande, anlev sispansion lor trwa depite ki finn inzisteman, dapre nou, sispann di parlman. E pou bann long period, pou mwa, se bann long period. Ehsan Juman pou sis semenn. Sis sitting, pardon, sis sitting. Parski kifer, li'nn poz kestion lor bann milion ki finn disparet di National Pension Fund. National Pension Fund, ki enn fon pansion ti kree par Parti Travayis pou bann travayer kan zot retrete. Larzan disparet par milion ladan. Li'nn poz kestion, li'nn anplis, li'nn deor. Rajesh Bhagwan pou sink sesion. Li ki li'nn fer, sipoze, li'nn kritik manier fer Speaker, ki tou dimoun pe trouve dan parlman, me selman li'nn kritik li andeor parlman, dan enn konferans de pres. Sa pa enn rezon, sa. E Joanna Bérenger pou kat sesion, li, parski anpes li koze lor adjournment time. Ki enn drwa enn parlmanter ena sa pou koze lor adjournment time? Tou dimoun servi sa. Li pa gagn drwa li. Alor, sispann. E deziem zafer nou ti demande, se reget seating arrangement dan parlman, met fin sa fars ki Xavier-Luc Duval asiz parmi lopozision. Li pa posib. De propozision ki popilasion soutenir nou lor la, hein. Zot trouve ki lopozision pe rod trouv bann solision. Ok, parski nou le parlman la fonksione, nou. E nou le ki lopozision kapav zwe so rol ki li bizin zwe dan parlman. E dan enn vre demokrasi, le travay de lopozision, se fer gouvernman rann kont, poz bann kestion, atann bann repons vre, pa bann fos repons. Parski pa bliye, bann depite lopozision, zot inn eli par lepep, sa, hein. Pa'nn met zot laba koumsa, sa. E, be, zordi, ou trouve ki pe arive dan parlman, se enn fars. Mwa, mo revolte kan mo trouve, ou trouv enn premie minis, oubien enn minis, vinn reponn bann kestion, long, long repons. Gagn 30 minit la, sipoze pli enn kou. 28 minit, pe reponn mem li, pe fer tout listwar Lil Moris. E souvan, sa pena nanye pou fer kestion la. Li pa relevan ditou. E nou konn nou rezon. Pravind Jugnauth kapav reponn, pran papie, seki inn ekrir pou li, li reponn. Li reponn siplemanter. Enn lor lot, kouma mwa, Paul Bérenger inn fer, kouma avan, Anerood Jagutpal inn fer, kouma avan, Sir Seewoosagur inn fer. Pa fouti, akoz sa ki pe fer long, long repons. Dan lexame senior, HSC, pa dir ou pa fer padding, zot fer padding, zot. Repons, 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 ale fos, fos. E Speaker, mo fer ou kone, li ena enn devwar anpes enn minis ou enn premie minis reponn long, long kestion. Li bizin dir li ke sa, si pou fer long kestion, sirkil ou repons. Tousala dan sa Erskine ki labib pou bann prosedir parlmanter. Me isi non. E mo bizin dir ou, dan lepase, E Kailash Pariag, e Raza Pirou, e Djioulal, tan ki mo rapel, inn deza anpes minis dan mo gouvernman la, hein. Repons, pa kapav fer enn long repons koumsa, reponn kestion. Sa inn deza arive, al gete. E konbien de fwa Xavier-Luc Duval limem inn proteste lor bann long repons ki pa pertinan avek kestion ki inn poze? Me ki Speaker ti fer alepok la? Fo ki menase, li ferm labous. Sinon deor. E lor la, zot donn fos repons. Ou kone sa enn zafer bien grav. Dan parlman, kot zot ena iminite parlmanter, vinn donn bann fos repons. Konbien fwa inn fer sa lor mwa? Lasemenn dernie, vinn donn enn repons ki mo pa blam Steve Obeegadoo, mo bizin dir, mo kone seki inn arive, zot inn donn li sa repons la. Lapolis inn donn li. Li ti ena 17 loto, mo ti ena 17 loto, mwa. Fos! Tou dimoun pa kone ki Premie Minis pa res dan loto bulletproof depi ki Anerood Jugnauth ti Premie Minis, sa inn ariv sa. E nou, nou kontigne. Mo ti sey aret sa, mwa, kan mo ti vini 95, apre bann sekirite pa'nn dakor. Kan ti ena merd dan soz, Gora Isaac, lerla ki ti repran. Sinon, mo pa ti pran, hein, mo ti pran loto ordiner. Parski li ser, bulletproof la. Me ena zis de loto isi, bulletproof. Mo krwar ankor, parey, mo pa kone, zordi. Ki nou garde. Me mo panse Obeegadoo de bonn fwa inn reponn seki li donn li, me li fos. Li fos. Ena bann lezot loto dan PMO. Nou gard sa pou bann dimoun ki travay parfwa, kan bann atas, kan bizin, sirtou bann VIP vini. E lerla bizin donn zot bann loto ki nou gard sa, dan sa pool la. E ou pa kapav dir bann dimoun, kan bann VIP vini, ou dir, "Be pran taxi depi airport." Pa posib sa. E nou trouve osi tir osor ti pe trike, ki kamarad Patrick Assirvaden inn dekouver. E la mo trouv Adrien Duval inn dir li pou veye ki sa pa trike. Me nou espere, nou get enn kou. Le Speaker ti bizin get, li profite kouma linn vini, mo sir ena enn kopi Erskine May dan parlman, dan so biro, li ti bizin lir li. Get bien lor sispansion. Kone ki Erskine May dir? Erskine May ki enn labib, kouma mo dir, pou bann prosedir dan parlman. Li dir ki sispansion, li tre, tre rar. O pli ale, dir sa depite la, withdraw for the day. Pa sispann li 5 semenn, 4 semenn, 3 semenn, 6 semenn. Li dir koumsa, naming, extremely rare. Al lir, ou pou trouve, extremely rare. Selman si inn gagn grossly disorderly conduct. Nou pa kapav nek, le reprezantan lepep inn eli, li gagn drwa poz kestion. Nou nek met zot deor. Li paret aster ki, malgre lefe ki kamarad lider lopozision, Arvin Boolell, inn ekrir enn let, e Speaker e Leader of the House, seki mo'nn konpran, be, pou refer lasitiasion, ramenn inpe serenite dan parlman, li paret ki zot inn rezet la demann de dialog. E zot pe al pli lwin ankor, hein. Mo pa gagn konpran tro, zot pe refer ka, trwa depite ki expilse, ODPP, mo pa tro konpran, se enn nonsens pou mwa. E Adrien Duval pe insiste ki so papie ki pou deside kot li pou asize. Sa osi pa akseptab. Donk, zot pou kontign sey dip lapopilasion, manier zot pe fer. Akoz sa, mo finn ena enn reynion ek kamarad Paul Bérenger, mo'nn koz avek lider lopozision, Arvin Boolell, mo'nn koz ek Patrick Assirvaden, prezidan parti, mo'nn koz ek Ritesh Ramphal, sekreter zeneral. E pou nou, lerla, lider lopozision inn reekrir enn let, Speaker, Leader of the House, pou fer nou de demann ki paret ki pe refize. Setadir, devan sa latitid la, ki zot pe fer la, zot, mo krwar zot anvi ki lopozision pa vinn dan parlman. Pou zot, sa aranz zot. Lekontrer, rapel kan Deolal ti sispann kamarad Paul Bérenger, ti lider lopozision, ti sispann li. Pandan nou fer nou, ti gagn kriz de bek, mo krwar ti sispann li. Bidze pe vini. Ki mo'nn fer? Mo'nn al get le Speaker Deolal dan so biro, mo dir li pa pou kapav aksepte ki lider lopozision pa la pou debat pou bidze. Li pa akseptab. Lerla, mwa, mo'nn amenn enn mosion pou refer, reintegre lider lopozision. Se koumsa ki enn demokrasi bizin fonksionn. Me la, nou finn kontakte nou legal team pou examinn tout lakestion e pou gete si li pa an kontradiksion ek seksion 1 de la Konstitision, ki dir ki Moris enn Leta souvrin e demokratik. Demokratik la inportan. Pa dan enn demokrasi pa fonksione koumsa. Donk, bizin gete osi si pa sa bann sispansion la, li pa disproporsione. Pou mwa, li disproporsione. Me nou get bann om legal ki pou dir, nou tim legal ki pou dir. E an atandan, kan li, tim legal pou examinn sa bann ka la, an atandan, nou pou loz, petet, pou gete, se pa pou loze, pa pou loze, me les zot examine avan, pou get bann sirkonstans osi, ki mem sispann zot, pou zot kapav revinn dan parlman e fer zot travay de lopozision, dan la mezir di posib avek sa bann la. Me mo bizin azoute ki nou pa tou zafer ki nou amenn divan zidisier. Par exanp, sa zafer sitting arrangement la, li konsern parlman, linteryer di parlman, sa. Sa, nou pa pou al dan lakour, sa, nou pe demann ki reget sa. Li bizin regle a linteryer di parlman. E mo panse, dimoun ki ena enn sans de loner, ki konpran ki vedir demokrasi, ki ena enn sans de respe pou lepep morisien, zot va fer li. Seki fer osi, nouvo gouvernman Parti Travayis, MMM, Nouvo Demokrat. Nou deza dir li ki nou pou revwar la nominasion di Speaker, kouma nou fer li deza dan nou 20 mezir ki nou ti anonse le 1er me, nou ti dir sa. Mo redir li ankor, fode pa ki enn dimoun ki enn kandida bati dan leleksion, dan dernie eleksion, koumsi dire, li revinn Speaker la. Sa nou pa pou aksepte. E osi, ou a dire, fode pa ki enn dimoun, par exanp, kouma pou ki, li fer campaign manager kont mwa personelman, li dormi dan nimero 10. Li pa kapav fer sa, apre li vinn Speaker. Sa osi nou pou regete. Dernie, nou dir tou, nou bizin reget le standing order, bizin ranforsi li, fer li vinn pli kler. Parski parfwa, zot dir li pa kler. Bizin refer li vinn kler. Parski, kouma nou dir, kan nou dir, nou bizin enn riptir, se parski zame personn pa'nn panse ki pou ena bann zafer koumsa. Nek MSM ki kapav fer bann zafer koumsa. Lakoz sa ki nou pe dir sa. Avan mo termine, mo ti anvi dir de kiksoz. Mo anvi remersie Misie Aboubacar, ki mo krwar so, li'nn deside ki pa pou renouvle so kontra kom prezidan ESC, Electoral Boundaries Commission. Li ti fer so travay tre indepandaman, nou ti tre satisfe avek li. E li finn touzour, mem li'nn pran bann sanksion kan ti bizin. E mo rapel dan dernie eleksion, ti pran bann soz, bann sanksion, mo krwar dernie, 2014. E donk, mo espere ki la nouvel prezidant, Madam Sauzier, ki li pou osi fer sir ki eleksion deroule dan enn fason pli fer, ki li pran kont bann zafer ki nou pe dir, ki nou le fer pou amelior lademokrasi, pou fer sir, parski avek MSM, tou e posib avek zot. Ou pe trouve partou la. Tou institision pe posib. Me finalman, nou atann de li, de sa, e mo ti anvi dir osi ki nou pe rekoumans nou bann meeting, e nou bann kongre. Nou ti dir dan dernie konferans de pres ki nou pou koumans, nou prosin pou dan lenor. Me avek bann evennman ki'nn arive la resaman dan parlman, nou desid fer enn gran meeting dimans le 11 out a 9h30 a La Louise, Quatre Bornes. Nou pou denons tou seki pe arive dan parlman, sitting arrangement, sa maskarad ki pe arive dan parlman la, parski ena dimoun la dir pa pe trouv sa. Bizin kontigne dir, fer bann dimoun rapel ki pe arive, zot kone, kou lavi ki pe arive, tou pri pe kontigne monte. Seki ti bann pri ki ti ena avan bidze, inn fini remonte par boukou la. Mo ti enn zournal, inn pibliye dayer bann sif. Ena dimoun dir mwa, zot nepli kapav pous kadi aster. Zot pran sak, zot ale. Zot pran de trwa zafer. Nou bizin osi koz lor ladrog, ki pe fini lazenes, pe fini nou pei, ofet. Aksidan larout, ki pe kontigne parey, malgre bel, bel lafis pe mete. E pou kontigne, mo dir toultan sa. Tan nou pa vinn o pouvwar, sa pou kontigne, parski zot pa pe pran bann mezir ki bizin pran. Tretman dan lopital, ou pe trouve kouma lopital pe degrade. Neglizans medikal pe kontigne. La, ena enn lanket lor sa mazistra, Vasha Bifan Doulga, ki perdi so lavi. Nou bizin enn lanket pou gete si pa ena neglizans medikal oubien pa, e dokter ti bizin sispann la, mo pa trouv nanye pe arive. Mo dir pou zot, normal. Pa kone si pe ena proteze, pa ena proteze, mo pa kone mwa. Me bizin pran bann aksion. E dernie zafer mo ti anvi dir pou anons zot ki nou pe repran nou bann rankont avek Rezistans Alternatif. Nou fix sa pou zedi prosin, ki nou pou zwenn zot, apre nou met zot okouran ki bann devlopman ki ena. Mo remersie zot pou zot atansion. Mersi, Navin, bann ami de media, bann internot, manm de la diaspora, bienvenue ce matin à nos conférences de presse du Parti travailliste, du MMM et du Nouveau Démocrate. Boukou dilo finn koule anba pon depi nou dernie konferans de pres. Aktialite la ti domine sa bann dernie tan la par sitiasion ki pe perdire dan parlman, e nou'nn trouv enn kou de teat sir lasenn politik, e nou'nn trouve ki finalman zot finn sanz de speaker. Pou nou, le diskour est le même, avek enn mem anbalaz, e li finn mem permet li reprimann bann politisien de karyer kouma Rajesh Bhagwan, kouma Arvind Boolell, e osi dan konferans de pres du gouvernman, zot vinn kritik nou, manm de lopozision, ki nou pa'nn vinn parlman. Me li bon rapel zot ki kalite dominer zot finn fer ar nou pandan sa 4 an edmi la avek sa speaker ki nou'nn gagne la. Dimoun Morisien gagn tandans bliye bien vit. Bliye bien vit. E sa dominer ki'nn fer la, zot inn trouve ki sibitman nou prezans ti mari inportan sa bann dernie tan la dan parlman. Nou ti bizin vinn parlman. Zot mari kontan nou, nou trouve. Me met bien zafer dan zot latet. Nou napa pou kourbe devan personn. Nou napa pou kourbe devan sa gouvernman la. Nou, nou dir ki nou pou touletan siport sa dernie, sa trwa dimoun, kamarad de lopozision ki ti sispann la, setadir Joanna, Eshan e Rajesh Bhagwan. E nou pou touletan deryer zot, parski zot pa kapav, zot trouve ki zot fer, Navin inn dir, zot pe refer zafer la o DPP. Alor ki Eshan Juman inn rann piblik, inn pibliye lor so WhatsApp, lor Facebook, dan bann so konvokasion, so bann konvokasion, ke se swa lezot, hein, Joanna e Rajesh, ki inn pibliye, li inn trouve, nou trouve ki zot ti bel e bien konvoke a Lasanble Nasional. Me nou les sa lapopilasion de zize. E nou trouve ki sa bann dernie tan la, ena boukou datak personel lor mwa, dernie tan, lor ma personn, e lor tou bann kamarad de lopozision, boukou. E mwa, nou dir ki bizin enn fason fer politik. Lapolitik, se kwa avan tou? Se sakenn bizin get so semin. Sakenn bizin enn program. Nou pa gard vanzans personel. Piske tou zafer ranvwaye a enn baz personel. Mo pa konpran sa fason fer politik la. Mwa, de mo kote, mo ti touletan bien konsilian avek lafami, mo fami de lot kote. Mo'nn finn fer boukou konsesion ki dimoun pa kone. E mo ti ena boukou kiksoz ki ti a ker. Me mo pa trouv sa normal kan dimoun pe vinn diskit lor mo ADN. Mo ADN. ADN Richard Duval. Mo trouv sa enn cheap politik ki zot pe fer an piblik. Antouleka, kot mwa, mo kapav dir zot, mo ena enn bon laglas kan mo get mwa ladan, toulematin, e mo kone kisannla ki mo papa, ki mo mama. Mo pa kapav, enn kout, to vinn dan konferans de pres, to dir mo frer, enn kout, lot kout, to dir mo frer, aster la, li nepli to frer. Mo pa konpran sa, mwa. Mo les sa lapopilasion de zize, me nanpes ki mo kapav dir zot, mo mama abit an Ostrali, li extreman pene ek seki arive. Mo kapav dir zot li malad, e li fer mwa par de sa, de seki lopozision, sirtou bann dimoun di PMSD, inn dir lor mwa. Mo extreman pene, me mo espere ki zot pou rektifie zot tir, ou mwa, mo pou tir mo bazouka. Lot zafer ki mo anvi dir ankor, se Rajesh inn koz sa, Rajesh Bhagwan, lor sa dimoun de MFD la. Li kontan fer video, li. Kontan fer video lor dimoun. Mo dir li, fer danzer, parski nou, kan nou pou vini, nou pa pou get divan deryer ek sa kalite dimoun la. Nou pou sanksionn sa bann dimoun koumsa la. Li inportan osi ki nou, pou nou kapav remet lord dan sa pei la, remet sa pei la lor ray, met prop partou, nou bizin ena zot soutien de lapopilasion. Nou bizin ena zot soutien san relas. Mo kone se enn soutien san relas ki zot pe donn nou, partou kot nou pe ale, partou lor terin, dan bann ti reynion, dan bann port-a-port, bann dimoun la, zot manifeste zot ferver pou Lalians Parti Travayis, MMM e Nouvo Demokrat. E li inportan ki sa bann dimoun la konpran ki sa meeting Mauritian Catholic Association. Mo extreman pene, mo pa kapav konpran ki manier zot bizin lager an 2024 pou enn terin, e zot repran sa terin la ek zot koumsa. Sa fason ki inn fer la, inn ras terin ar zot la, li inadmisib. Se pou sa ki mo'nn trouve ki le Dokter Navin e zot inn gagn sa bon nouvel la yer. Enn lot gro problem, se lahos de materio, bann materio de konstriksion, sa bann dernie tan la, se inkrwayab, ki pe vini biento la. Kouma enn ti malere ki pe anvi mont enn lakaz, ki pe anvi gagn twa lor so latet. Imazinn zot, zot difikilte deza avek le kou de lavi. Kouma enn zenn koup, kouma li pou kapav vini, li pou bizin defons so bidze biento, e bizin revwar so bidze. Si li bizin fer so lakaz an desam la, li bizin azout, mo pa kone konbien poursan, 20, 30 poursan, akoz bann materio de konstriksion. E ankor, pa pli tar de yer, mo fini lor la, nou finn trouv enn ogmantasion de laviann de bef. Dimoun, enn bouse, mo'nn trouve, ki mo'nn trouve dan bann port-a-port a Curepipe, li pe dir mwa ki laviann, li 60 roupi le kilo. 60 roupi le kilo. Mo imazinn ou, e kot nou pe ale? Li pou vinn kouma lepok lontan, dimoun ti pe manz laviann enn fwa par mwa. Mo krwar li pa posib. Se pa posib ki nou viv dan enn pei koumsa. Vwala enpe seki mo ti ena pou dir, parski sa bann observasion la ki nou pe fer semenn apre semenn, li inportan ki lapopilasion res alekout di Parti Travayis, di MMM e Nouvo Demokrat, e nou, nou pou denonse a sak fwa ena bann ogmantasion koumsa. Vwala seki mo ti ena pou dir se matin. Toutswit, mo pas o lider di MMM, Paul Bérenger. Mersi boukou. Mersi. Mwa osi, mo salie bann internot e tou bann zournalis prezan. Mo revinn lor le parlman. Mo revinn sirtou lor sitting arrangement dan parlman. Nouvo Speaker, Piti Duval, pe fer parey kouma Phokeer. Depi touzour dan parlman Moris e dan bann parlman atraver lemond, kapav verifie ninport ki zour. Li lozik ki dan bann parlman, bann diferan parti regroupe. Touzour li ti koumsa dan Moris. Parti Travayis la, MMM la, PMSD laba, sakenn regroupe, MSM laba. Ziska ki Phokeer vini. Li ti fer enn mesanste, mo rapel zot, lor Boda. Anvoy li le pli lwin posib dan poulaye deryer. Apre, kan Nouvo Demokrat inn separ zot avek PMSD, la osi parey, inn anvoy zot deryer net, osi lwin ki posib, disparet. Me le pli sokan, se le nouvo sitting arrangement kominal ki Phokeer inn fer. Dimoun pa'nn bien konpran sa. Li'nn melanz Xavier Duval parmi nou, lot laba, li'nn anvoy bann kamarad travayis lot kote. Le but, sete kan kamera fixe lor lopozision, alor le but ti pirman kominal. Montre ki tel kominote pa dan lopozision. Hein? Bien dan lopozision, apre, non, tou lezot, tel kominote. Makiavelik, malprop, sa ki nou pe dimann sanze. Nou pe dimann fer kouma dan tou parlman o mond, fer parey kouma ti ete avan Phokeer. Bann parti regroupe parti par parti. Parti Travayis la, MMM la, Linion bann Nouvo Demokrat isi, partou dan lemond li koumsa. E papa piti pe refiz nou sa. Le lider de lopozision inn ekrir enn deziem let pou demann li revwar sa sitting arrangement. Li demann li resevwar le whip du Parti Travayis e du MMM pou retourn a seki ti touzour ena e ki ena dan tou parlman. Refize ankor enn fwa. Deziem refi. Popilasion bizin konpran. Nouvo Speaker Piti Duval pe fer parey kouma Phokeer. Li pa diferan an seki konsern bann sitting arrangement. Pe gard sa sitting arrangement inakseptab, kominal ki Phokeer ti met dibout la. Li revoltan. Deziem zafer, bann sispansion. Me parmi nou la, Rajesh soufran. Me an 2021, mwa, Rajesh e Arvind Boolell, nou ti sispann. Pravind Jugnauth ti vinn ek enn mosion, lev sa bann sispansion la, kan kes pe vinn lakour. La, nou pe dimann parey. Vinn delavan, sa bann sispansion inzistifie, revoltan de Phokeer la, vinn ek enn mosion, lev sa bann sispansion la. Le lider de lopozision inn ekrir o Premie Minis, Acting Prime Minister, mem pa inn reponn a se zour. Mem pa ena labonn manier de reponn o lider de lopozision, ki finn demann o Premie Minis vinn ek enn mosion pou lev sa bann sispansion la. Donk, met bien dan latet, pena diferans ant sa nouvo Speaker Piti Xavier Duval e seki Phokeer, tou so bann krim, tou so bann kiksoz ki linn fer la. Pena. Se poukwa lindi nou group parlmanter pou zwenn anouvo, nou a diskite ki nou pou fer, ki nou pa pou fer. Antouleka, dimans, le 11 out, La Louise, meeting, gran meeting, avan tou lor la. Seki nou pe pase, sa bann linzistis, sa bann kiksoz revoltan ki pe kontigne parey kouma lepok Phokeer avek enn swadizan nouvo Speaker ki piti papa la, Piti Xavier Duval. Deziem komanter mo pou fer lor lalians. Nou pe bien progrese. Navin ek mwa, nou zwenn, nou diskite plizier fwa. Nou ariv, nou finaliz, ankor an piblik, me nou finaliz trwa kandida par sirkonskripsion dan 13 sirkonskripsion. 13, dan sakenn de sa 13 sirkonskripsion la, pou lemoman, nou pa pou dir zot lekel exakteman ki reste, parski kan finalize, pou finaliz tou. Me nou bien progrese. Dan 13 sirkonskripsion, nou tom dakor lor le trwa kandida de Lalians Parti Travayis, MMM, Nouvo Demokrat. E nou pe zwenn rezistans, kouma Navin fek dir, la, zedi prosin, nou pe zwenn Rezistans e Alternativ. Mo bizin dir Osman e Ajay Ganesh, Osman Mohamed e Ajay Ganesh, i pe bien travay lor program. Probableman nou pou gagn enn draft, bann dirizan parti, de zot travay, lasemenn prosenn, alafin de lasemenn prosenn. Lerla nou pou met de soz ant nou, bien fignole, parski la zot vinn ek enn rapor de travay ki zot inn tre bien fer, me se bann dirizan ki pou finalman ariv o detay de nou program. Donk nou pe progrese e apre nou gran meeting La Louise, nou pou al a Bambous, kot zot pe fite pou fer enn meeting, e nou pou al dan lenor osi. Me sa osi, mwa, pou mo par, azordi, mo ti a kontan azoute, fer enn lapel a lapopilasion. Pa bliye, nou pe al gagne eleksion. Apre eleksion, dan enn dele rezonab, le pli vit posib, dan enn dele rezonab, pou ena eleksion minisipal. Donk, non selman la, nou bizin prepar nou pou eleksion zeneral, gagne, balie, me nou koumans prepar nou pou eleksion minisipal osi, pou apre eleksion zeneral. Dernie remark lor politik internasional, ziska zordi pa kone ki Pravind Jugnauth inn al fer a Lond, kisannla linn zwenn, kisannla li pa inn zwenn. Yer, ti ena Konsey de Minis, pa finn ena okenn mansion de ki linn diskite, kisannla linn zwenn, rien. Me par kont, erezman, Ena enn devlopman bien interesan kote nouvo gouvernman Parti Travayis an Grann Bretagn. Mo rapel zot, an me 2024, le prokirer de l'International Criminal Court, Nasion Zini ena de lakour internasional, ena de lakour siprem internasional, International Criminal Court e International Court of Justice. International Criminal Court ti emet enn manda dare kont Poutine. E inn met, si li al dan tel pei, pou met sa an aplikasion. Nou, nou'nn al Lakour Internasional de Zistis, nou'nn gagn nou kes. Abe la, le prokirer, an me 2024, li vinn demande, li ti vinn demande ki le International Criminal Court emet enn manda dare kont Netanyahu. Poutine inn emet enn tel manda dare kont Netanyahu. Le gouvernman konservater britanik ti met baton dan larou, dir non, zot pou al devan Lakour Internasional, Lakour Kriminel, zot pou objekte, et cetera. Me dan linterval, le nouvo minis zafer etranzer de Grann Bretagn ti'nn fer bann deklarasion, mo sit lagazet Guardian le 23 de sa lane la, le 23 zin, kot li vinn dir, "We are signatories to the Statute of Rome. We believe in the International Criminal Court and the International Court of Justice. We have been very clear that in the Labour Party we believe in the rules-based order. We believed in international law." E la, sa semenn la, vandredi, yer, anfet, zot inn retir, le gouvernman britanik inn retir sa obzeksion ki gouvernman britanik konservater ti mete devan Lakour Kriminel Internasional. Enn gran zafer sa. Bien inportan. E li pou reperkit lor Lakour Internasional de Zistis osi. Nou pou bizin fer enn manier ki le Labour Party sanz latitid, pa zis lor le International Criminal Court, me li sanz latitid lor Lakour Internasional de Zistis. Mersi. Ok, si ena bann kestion, nou reponn avek plezir. Dan so konferans de pres samdi dernie, Xavier Duval, li pa'nn al de me mort kont Lalians, li dir pa agas li, li pou koumans devwale ki ti pe pase kan li ti ansam avek zot, et cetera. Li koz osi lor kof-for, li dir kouma, pa les mwa koze. Plis Paul Bérenger, li dir, ou pe denons deal papa piti, me selman an mem tan, ou pe fer deal papa tifi. Repons? Non, li enn malprop. Li vremem enn malprop, sa boug la. Lasemenn dernier, petet ou memwar kourt, mo ti dir, zame mo'nn ankouraz mo tifi Joanna rant dan politik. Zame mo'nn anpes li, non. Zame mo'nn dekouraz li. Li enn adilt, li enn dimoun indepandan, li pran so desizion. Mo met o defi enn ti verminn kouma Xavier Duval donn enn lexanp dan MMM kot mo'nn favoriz Joanna. Li travay, li merit konsiderasion ki li pe gagne pou so travay. Me mo pa Xavier Duval, mwa. Mo demann li rann mwa enn servis, sa malpropte ki li ete la, pa sey frot inpe sa malpropte la lor mwa. Nou kapav konn lerezon deryer lademision de Sheila Bunwaree? De? Sheila Bunwaree. Li ete la, li enn konferans de pres MMM, Travayis, Linion Demokrat, mo pa pou rant dan le detay. Tou seki mo pou dir ou, se ki Sheila Bunwaree zame inn bien konpran ki sa vedir det dan le biro politik d'enn parti. Le biro politik, se linstans siprem d'enn parti. Zame linn vreman konpran. Li enn iniversiter, li lans bann mouvman sosial, et cetera. Bonn sans. Se an lien avek ladezion de Jyoti Jeetun? Me ou dimann ar mwa? Dimann li. Se kanmem ou. Non, mo pe dir ou non, me mo pou pa pli long akoz par respe pou mo bann partner. Me mo ena dokiman, mo ena let, li ti oule et kandida Curepipe. Li pa kapav et kandida Curepipe. Mo'nn explik li. Li pa le konpran. Sa kou la, mo sipoze ki kan Jyoti Jeetun inn konfirme dan nimero 16, mo dir so fizib inn sot net sa kou la. Prosenn konferans de pres MMM, mo avoy enn invitasion spesial. Nou pas tou konferans de pres la, mwa, preske tou, lor sela. Enn kestion a Navinchandra Ramgoolam, ou ti revok Jyoti Jeetun an 2005 kom CEO SIT. Eski ou alez avek so prezans dan MMM azordi? Totalman alez. Dayer, mo'nn zwenn li, dan enn sertin moman, ti rod rant dan Parti Travayis, si mo fer ou kone. E li pa ti nanye personel sa. Dayer, mo ti ena enn bon kamarad, sorti LSC, ki apel Sanjay Debising. Li osi ti dan mo biro, li osi, mo pa'nn renouvle. Sinp rezon, se ki zot ti fer enn plan pou water park ki pa'nn marse. Se tou. Pena nanye personel ladan. Yer li ti lor radio, hein, kouma zot trouv so, so... Mo'nn gagn lokazion gete, hein, mo pans. Mo'nn gagn bann bon feedback, me mo pa'nn gagn lokazion gete. Dir ou fran. Me ok, mersi boukou. Donk la, pou parlman, zot pou atann repons Speaker avan zot repran. Non, non, pa sa ki nou dir. Nou zwenn nou tim legal, nou koumanse laprosedir, me pa lakoz sa ki nou pa rant dan parlman, hein. Donk, mardi prosin, zot pou... Non, nou fek koze, mo pa kone ki. Nou fek dir, lindi, nou group parlmanter pe zwenn, nou pou met latet ansam, nou pou gete kot nou arive, nou ava deside. Nou fek dir sa, me mo redir li. Dan linterval, nou ena enn avoka pou donn enn feedback. Dan linterval, nou gete si pa Premie Minis introuvab, inn rant o pei, si pa ena labonn manier pou li reponn a lalet de lider de lopozision. Tousala, nou pou pran an konsiderasion dan le group parlmanter, 2 er, lindi apremidi, kom sak lindi, e nou pran nou desizion ansam, kom enn lekip. Li pa reponn sa kestion pou dir ki ou enn pei, antan ki enn depite, ou bizin swiv ou rol, mem under proses, pou al laba, ouswa se zisteman si pena, apre la. Gete, ou anvi, tou, Duval pe dir tou lekontrer de seki li ti dir ena 15 zour de sela. Ou interese, mo pa interese. Li pe dir tou lekontrer. Nou, nou pe dir, permet sa parlman la fer so travay. Fer enn sitting arrangement desan, kouma existe atraver lemond, e kouma ti existe a Moris avan Fokir. Difisil sa? Nou pe dir, lev sispansion sa trwa depite la ki'nn sispann inzisteman par Fokir. E tousala, Duval ti pe dir mem zafer ena 15 zour la, hein? Aster la, akoz piti la inn vinn Speaker, tou sanze. Me fer onte, fransman. Mo onte pou li. Paret li dir ki pa pou bouz so desizion, li pou res an plas. Me la, gete ki nou pou fer. Me pou koumanse par, ou pe dir desizion kisannla? Xavier Duval, me pa so desizion la. Speaker ki pran desizion la. E ou gagn rezon, se Xavier Duval ki'nn dir so piti, mo pa pou bouze. Piti dir, wi, papa. Sa apel Speaker. Ah, me non, ou... Duval finn apel zot enn sertin moman. Eski pa gagn ase letan pou konn zot stratezi pou servi sa kont zot mem? Me kouma mo'nn dir ou taler la, mo redir li, mo ena dekouver ki li pa pe sinser. Se sa lakle. Mo ti bien Duval, mwa, toultan mo ti bien li. Me sinserite enn zafer inportan dan enn lalians. Me kan mo trouve li pa pe sinser, mo met li zour lefe. Ki li'nn kone, li pa kone, pa fer nanye. Li'nn kone, sirman. Li pou al dir, li pa fek dir li pou koz bann zafer, me nou osi nou kapav koze, hein. Fer li kone. Pa krwar nou pa kapav koze. Mo pa kontan rant dan bann zafer personel, me mo kapav, si bizin. Antouka, mwa, mo rekonet ki Navin inn gagn rezon bien avan mwa, an se ki konsern Xavier Duval. Wi. Finalman, ariv enn moman done, vremem, Navin inn bien konpran, bien explike, e mwa osi mo'nn dakor. So bi, sete res dan nou vant, la nou gagn kolik ziska le 1er me. Fer le 1er me fware, samem ti so bi finalman. Wi. Navin inn konpran sa avan mwa, mo pe lant, mo'nn konpran. Me li pa reisi, kalkile, li kit nou 15 zour avan 1er me. Me 1er me la, inn mie ki li ti pou ete akoz li pa la. Wi. Akoz Xavier Duval pa la. Me li ti ena enn plan. E li ankor ena enn plan, tou sa simagre. Li pa pe fouti rant dan, avek MSM. Deza la, li pe gagn zoure, kouma dir, enn zoure davans. Me kan li pou rant ar MSM la, mo swet li bonn sans, mo ami. Li pou kone. Béranger, kouma pe dir, Navin Ramgoolam ti fini trouve Xavier Duval pou al ar gouvernman. Me selman, sak fwa kan Xavier Duval koze, li pli agresif ar ou, e li pe dir, li ti trouv lor vizaz ek lor Johanna, zalouzi kan so garson inn vinn Speaker. Zalouzi? Apenn oubliye. Fransman, apenn oubliye. Li pa vo lapenn pran li an kont, Xavier Duval, kot linn arive la. Enn laont kot linn arive la. Apre, mo redir ou, mo'nn deza dir li. Mo kamarad Paul inn bend backwards pou accommodate li. Mo bizin dir ou fran. Se mwa ki'nn met tou seki li pe fer, e mo'nn aret so lelan. Me selman ki'nn arive, li pe pran lord ek Pravind Jugnauth. Pravind Jugnauth ki li fer? Diaboliz Paul Bérenger. Sa ki li pe fer. Samem zot kanpagn pou ete. Atak mwa personelman, la pou atak osi Richard, inn koumanse, e diaboliz Paul, samem zot kanpagn la. Apre, sey gete pa kapav trik eleksion la. Apre, zistifie li la, samem rezon zot gagn. Pa pou ena koumsa, mo dir, fer bien atansion. Dan enn emision lor Radio Plus, Mamad Khodabaccus dir koumsa, de depite travayis inn delege pou rekoz ar Xavier, pou dir li retourne. Eski vre sa? Ena tou bann depite, dimann zot. Pa touzour vre an mem tan. Li pou dir ninport kwa, li'nn deplime par Maurice Hallett lot zour la. Deplime. Mo'nn felisit Maurice Hallett, boukou dimoun pe felisit li. Li'nn deplime. Li pa kone ki pou dir. Alor, li invant enn zafer. Voilà, mersi boukou. À la prochaine.